Puila no khakchango media person no. Ani sinimung khe Tipra Mothani Bubagrani dagimung baino ang o chini political district khe Omorpur, o Omorpur district ni ang kaisa district president. President wngwi no tini o chwng keha rally kok hema kheo, bikhub rally. O mosal rally o jotro YTF, TWF, Tipra Motha jotono thungye chini, tini 1200 chwng thungye ma khele ha. Mani karon himole thangnai Ras Mela o 19 tarik November o je chini bukujuk song je bihi bwsai je bike bai khe mela nailaiye pherokma jaga o je Tepania o chwngno soya rok je tokhak sonni bwsarok je brano rape kheye, gang rape khemo tini se jora twi khutham rok ha tere maha rok maya kho. Abono sara Tripura ni 19 dopha Tiprasa rok thaha wngye bono rape ma khenai. Ambo ye bodi khe se bar bar khe se chwngno rape khe tongmi. Sudu tini sahaya, tini sudu mukhu yo, tini bungno keha oloni sotki Jamatia no keha ya. Bodi ma bibinno jati bangma se bakhe rape khe, rape khe akhe 19 dopha Tiprasa o se kwlaio. Mami chwngno soya mwkhang klaro nole, mwkhang tokhak sonni bwsa nole mami rape khe yampi. Mami sudu rape khe khe chini bro, chini bwsa, chini taku, Bhumiputro Tiprasa rok le tini se jora twi kuno justice maya, tini se jora twi rape khe no, buphu buthe ya, muphu muthe ya, moha bo phasi bo khe ya, ek dui mas pore khe rang bai yugwi thango. Chwng abodi ma naimaya, Bharat borsoni Songbidan no, je Songbidan tong hai khe chini Tripura rajyo ni ain ba juda de wngphi tha. Amo ye sorkar bahadur rok no chwng samchio, nang je abo chwng samung mano, chini je bo chini andolon no, je bikhub andolon no, taratari success khe nini to, jodi se success khe khe bwskango te chini andolon tor wngnai, andolon tor mani pore chwng wngtwi jaga thangwi soknai, chini Maharaj ni netritwo no chwng thangnai, amo sara Tripura ni Tiprasa rok no thaha wngsti phaidi, chwngno din por, din por, din por se chwngno sudu rape ya, tini school thangtwi bo rape khe o, tini nok bara tongtwi bo khe o, tini gari bai thutwi bo khe o, sudu thwi khe chini Tiprasa, thwi khe Tiprasa, amo chini mwkha khamo, amo chwng bo tere soimaya, chini songram te tor wngnai, amo joto lukurokno phaidi thaha wnglaisna, thaha khe chwng kasalaisna, chwng party no naile chini dopha mwthang maya, chini dopha no thangma panda chwng thaha se wngnai hiye, chwng jotono haste haphangni joto lukurokno kabangmole bosoi hambai.